Ekipa konjunta hala'o simulasaun hodi simu vizita Amu Papa mai Timor-Leste, ne'ebé hahú husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato to'o Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Dili, iha segunda-feira loron 19 fulan Agostu tinan ne'e. Entretantu, simulasaun husi ekipa konjunta ne'e hanesan parte ida halo preparasaun atu simu vizita Amu Papa Francisco mai Timor-Leste iha fulan Setembru tinan ne'e. Ohin ita bazeia ba planu operasaun konjuntu ne'ebé mak iha. Ohin ami realiza simulasaun ba primeiru dia ninian, ita hahú husi aeroportu, depois de simu ita-nia Sua Santidade Papa, ita lori mai iha Nunsiatura Motael, i depois ita sai husi Nunsiatura Motael, ita simulasaun mai ba iha Palásiu Prezidente. Ne'e mak ohin ita halo, ita halo ida-ne'e ba dia 9 ninian de Setembru. Ne'ebé ohin ita halo simulasaun ba kápsula 1, ne'ebé maka hahú husi aeroportu, i ne'ebé maka hanesan komandante taktikál, ho segundu komandante taktikál, ne'ebé maka organiza ita-nia membru sira tomak, husi ita-nia Polísia Militár sira, batedór husi Polísia Militár, husi ita-nia CNTL, Saúde, no mós ita envolve mós ita-nia THSTM, ita-nia eskuteiru sira, ohin sira ne'ebé maka ita koloka iha dalan, hahú husi aeroportu tama to'o iha Nunsiatura Motael nian. Tanba ne'e mak ohin ita halo simulasaun husi aeroportu mai to'o iha Motael, i husi Motael mai to'o iha Palásiu Prezidente. Ida-ne'e mak ohin ita halo simulasaun ba dia 9 ninian, dia 9 de Setembru nian. Depois tuir fali mai ita sei briefing hamutuk, ita haree fila fali, halo evaluasaun fali ba kápsula ida ohin ita la'o ne'e, keta iha mudansa buat ruma ita sei haree didi'ak. I tuir fali mai ita sei halo, ladi tuir fali mai para atu nune'e simulasaun tuir fali mai para ita atu haree envolvimentu ba hotu-hotu ninian para atu nune'e iha tempu ida ne'ebé ita bele simu ita-nia Sua Santidade Papa mai. Ba dia 10, simulasaun ba dia 10 ho dia 11 nian, depois ita sei aprezenta tiha lai simulasaun ba ohin dia 9 ninian, ba iha ita-nia komandu. Hodi haree progresu de simulasaun nian ohin. I depois mak ita sei deside fali ba simulasaun dia 10 ninian, no mós simulasaun ba dia 11 ninian. Hanesan simulasaun ne'e hanesan parte ensaiu, ladi para atu nune'e membru sira hotu-hotu ne'ebé mak envolve iha simulasaun ne'e, ou membru sira ne'ebé mak envolve iha momentu ne'ebá atu servisu responsabilidade ba iha husi aeroportu mai to'o iha ba dia 9 ninian ne'e, hotu-hotu bele hatene ninia kolokasaun, ninia fatin, ninia pozisaun, formasaun oinsá, i didi'ak bele atu manán para hatene ninia fatin para atu nune'e, to'o tempu ida ne'ebá ita labele tan dúvidas, hotu-hotu pesoál ida-idak hatene ona ninia responsabilidade para oinsá maka ninia bele halo nia knaar ho di'ak, tuir planu konjuntu ne'ebé mak iha. Ita tuir kápsula ne'ebé mak iha. Ita tuir kápsula ne'ebé mak iha, ne'ebé mak sira ita-boot sira sei akompaña nafatin. Ohin ne'ebé mak ami halo simulasaun ne'e, ita-boot sira hatene ida ne'ebé mak iha oin, ida ne'ebé mak iha klaran, iha kotuk, tuir kápsula ne'ebé maka ohin ami, ita-boot sira akompaña hotu. No hola parte iha atividade simulasaun simu vizita Amu Papa ne'e, mak hanesan ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi PNTL, F-FDTL, eskuteiru, saúde, inklui membru THS no THM. Reportajen Melania Conceição, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.